aprang si Empu Jesu Kristo amen pen kardom nang pilo lapen korte lapen injil Kristo phan kroya rapatum lapen kado gavia phanta advan Christmas kardom nang pajul iglo kardom si nelimen ke Joy Chandru ingti lapen neli monduli Langherang Baptist Church nasi neli pini kihir ponji lake Christmas ahije si arjutha dim doloma nang lining arlo chak loma nang lining arlo matha pemetu Don Maria tu moke hem anta phophe wit anta phophe ji da donang ho nang bar nonti pini arni kethe ning arong arni ro archo dunang li lun lampen cheng pongsi prakso pen pini arni kethe ning arong arni papen pejok jisi alangli aron anta pekeng jisi alangli ahok arnam chini pet nang ji pusi cipe biheksi adim keme riresi pini hachelo dak pirthe chainong aroy adim si pe pen telom si longhong arlo pe ilo Bethlehem pu arong supi ana tekala Mary aphan thantekang amen la irlo Jesu Kristo pusi lapen chethang pluplo pirthe adan ning kangsam aricho arnam asupo apo amen Joseph lapen apai amen Mary ahok ajurpo komatlo chini loma nangitung Jesu heloti ahok ajurpo pran chipidet chenamlo nanglipap lapen nelipap ajoinelo chini non Don Maria atum Jesu Kristo pirthe hache nangkok atheke la hello pini arni kethe ning arong arni Jesu hache arni pini matijong ingkoi rapho arni so pirthe adang talonlo arni kethe si khoyatum an dimchaklo pini arni kethe ning arong arni itum aphan lake birta kemi pachithanglo nang la birta kemi pini arni kethe lake ning arong arni anhela cholo